They made history on the field. But what happened after the final whistle? The Legends Crawl brings you conversations with sports icons who have shaped the game and life beyond it. Your generation seemed to have paved the way for many others. When it was apartheid, during the apartheid days, you remember what was happening, institutionalized racist system that prohibited most of us from getting to the highest level. New stories, new truths, every episode. The Legends Crawl podcast with myself, Zolayeye, on Puma Kappa TV. Masnamkele kwa kokwi inkqubo yethu iVOB Voice of the Bay. Once again, good afternoon and welcome to your favorite talk show on this Sunday afternoon. My name is Percy M. Lamani. In our show, I will be hosting a number of guests. The first guest is the member of the African National Congress who used to work with the late Dr. Nondumiso Mapazi. Her name is Charmaine Williams. Mr. Welile Balfour, who is the author of the book about New Brighton and the Legends, is also with us. And our last guest is our political analyst, Mr. Nkululeko Mantana. But for now, let's welcome the ANC member, who is also the director of Sports, Recreation, Arts and Culture, Charmaine Williams. Maskwamkele, good afternoon and welcome to VOB Voice of the Bay, Charmaine Williams. Hi, good afternoon, Percy, and it's a pleasure to be on Voice of the Bay. Yes, the Eastern Cape ANC was mourning the passing of Dr. Nondumiso Mapazi. You served with her in the ANC Women's League. You also served under her administration when she was an executive mayor of Nelson Mandela. And yet, in her memorial service during the week at Nangoza Chebe Wall, you were one of the people who was sharing some good memories. Just share with us your memories that you shared at Nangoza Chebe Wall in her memorial service. Thank you. Percy, as I have indicated, Dr. Nondumiso Mapazi, I served under leadership as executive mayor, but I also served with her as a member of the ANC Regional Executive Committee and as a member of the ANC Women's League. Politically, she was a leader par excellence in terms of how she conducted herself. I will always remember her as a very humble soul.
and very connected to the people on the ground. Always wanting to assist people, always taking her leadership serious, and would lead with honesty, humility, integrity. She never aspired to be part of any corrupt activities, and as well as the executive mayor of the Nelson Mandela Bay, I can say that she has led the city and its administration very well during her tenure as mayor. Comrade Nondumiso Mapazi, as we would call her in the ANC circles, used to always sacrifice her time in order to ensure that she meet her organizational commitments. She would work with everybody. I would never see her being part of any factionalist approaches or any factionalist behavior. So she was really a leader that led with distinction, and I think everybody who interacted with her could realize that this is a different person. This is a person that was so humble, and she would give everybody respect. She would never deny to see or to meet with any members of the community. So I will always remember as executive mayor when we had to prepare for council and we had to meet as the ANC caucus, that she would listen to everybody. She was a leader who could listen to people, would take their advices at all times and not want to be a leader on her own. She respected the collective. She respected collective leadership and decision making. And I think for that she will always stand out as an executive mayor that lead the municipality, made sure that the administrative as well as the political side of the council is stable. We never had any serious differences, and she commanded the respect across different party political lines. Members and councillors from all different political persuasions had respect for her, and they would respect her and would work with her. She could actually garner everybody's support around a particular matter when council had to approve budget or we had to approve the integrated development plan. Wow. What would you say as an advocate of women's rights? Oh, definitely a strong advocate for women's rights, not only because she was a member of the Women's League. Under the office of the mayor, we had special programs, and one of those special programs was to cater for women in particular, to make sure that women's rights are protected and that we educate the community about women's rights. But not only women's rights, you know, nowadays we speak of gender-based education because it cuts across the two genders, male and female. And the abuse also cuts across the two different genders. She was a very good advocate for the gay community, or what we call now the LGQB, so many acronyms. But at the same time, definitely she respected women's rights, children's rights, and made sure that there were many programs under the special programs unit that would educate communities and that would support women and children. That is why other people are saying she was a community builder? She was definitely a community builder. I shared during the memorial service that from time to time the mayors would go out into communities having meetings, what we used to call Masitetisani. And those Masitetisanis were a genuine attempt to connect with the people, a genuine attempt to understand their challenges, a genuine attempt to listen to their problems and see how, you know, from a municipal perspective, we could respond to the challenges of the communities. Ms. Charmaine Williams, ever since the ANC was established, if you look at the history,
of the ANC presidents, all of them, they were educated. Even Dr. Nondumiso Mapazi was also educated, not just educated, highly educated, because she was a doctor with PhD, a PhD doctorate in public administration. And yet today's leaders of the African National Congress, there is not so much in terms of education in them. Why? What could be the reason? I cannot really pinpoint the reasons for that. But what I do Are they lazy to study? maybe there are opportunities that they don't take up, because nowadays there is so many opportunities in terms of bursaries and other ways to upskill you or to educate yourself. And I want to say that we should actually, ANC members should take a leaf from a book, and they should actually emulate an example of a cadre who realized the importance of being educated, a constant search for knowledge, and to improve your own knowledge and not think that you know everything. She was a kind of person that believed in lifelong learning, and I think that is why she ended up being Dr. Nondumiso Mapazi at the time of her death, because she never stopped learning. She was an adult, and I can't remember the age, but I know she was already at council when she achieved her PhD. Lastly, as we all know that next year we will be going to the local government elections. To those who will be contesting on behalf of their political parties, what is your message on behalf of Dr. Nondumiso Mapazi's love for education? I would say what people should do who avail themselves to be elected in public office is to make sure that they skill themselves with the necessary knowledge, and especially in local government. Local government is very much different from other spheres of government, and you cannot be, I would say, a very effective public representative if you don't decide to upskill yourself with the necessary knowledge in order to serve the people and to do a good job as a public representative. Shameen Williams, thank you very much for honoring this important interview, especially when you were doing a tribute to the late Dr. Nondumiso Mapazi. Siyabulele Nkosi kakhulu, thank you. Siyabulele. That is the end of our interview with Shameen Williams. After the commercial ad break, we will be hosting Mr. Welile Balfour, who is the author of the book called New Brighton and Legends. Let's go for a commercial ad break. Sibuyele kakhona kwinkqubo yethu EVOB Voice of the Bay. As I have promised before the ad break that we will be hosting Mr. Welile Balfour, who is the author of a book called New Brighton and Its Legends. Mr. Balfour, welcome to VOB Voice of the Bay. Mr. Balfour, briefly, just tell us about yourself. When did you write, when did you start writing books? And what inspired you to write books? Just a little bit of background.
ndikhula mna kwa-mechanic. I think bendingumuntu ohlenje ujikeleze i-oil kodwa ndlela bendinomdla ngayo ngento efundwayo. I remember i-Herald bendiye ndiziqokelele ibe ngathi ndizokhavarisha incwadi ndiyazifunda most of the time. Bendincedwa ke nangutata ohlala next to tata uThangana kwaNyezwa. Every day utata ubuya kunye nephepha. Uba ngabe ugqibile ufunde la phepha ndizayoqilela phepha nami ndifuna ukufunda. I remember ke nasema high school bendingumuntu othandayo kakhulu into enencwadi. Ndiyabhalansisa wena ndiyadlala ndizenza but anything into ebhalwe phansi ndiyayihoya to such an extent high school njengoba ndiyi-SRC member nje ndikwanguye no-editor wemagazini yesikolo. So into kudala ndayenza ndithanda. Sesiphi esosikolo wafunda kuso? Ndifunda eThembelihle High School, comprehensive school. Okay. Ngithe ke kuhambeni ndicinga into yoba ngaba ndizawulandela eli khondo loba ngaba nami ke ndikhenike. Ndibe ngumakhenikhi ngoba umalume wami wayekhenikhi especialize kakhulu izimotweni. Hayi ndafumanisa uba ngaba ndikwindawo erongo man. Ayisindimi lona ngoba ngiyayithanda into ene-interaction kunye nabantu. Okay. Ndahamba ke ndaqomba hayi manje uzi-upscale kancinci. Ndazibona sengikwa-publishing kuba ndandisenza marketing then. Ndithe xa ngaphambilishing banotice into yoba ngaba there is something about mna. Bandithatha bandifaka kweli cala lakwa-publishing kweli cala lo-editha incwadi. Ndafunda into inkulu into enintsi phaa. Ndithe kusenjalo kwafumanisa into yoba ngaba tshini ndinayo into yokuthi apha ndispecialize xa ndiwubeka umcimbi. 2004 ndithe xa kusithiwa abakhwetha bayafa ngapha bayabhubha ngapha eTranskei ndahamba ndabuya kunye nale activity book. I-school curriculum related book ke le. Qula kwedini. Ithi qula kwedini. So ndizama ukuthi andibhali nje soba ndilisebenzisa xa kukho lonto i-topical ndibone into yoba ngaba ndingenza ntoni na ngaloo. So incwadi ebhalwe nguwe le. Incwadi ebhalwe ndim lena. Yes, Willile Balfour. Yebo. Kwathi kusenjalo kwahlaleka kwacaca into yoba ngaba hayi isiXhosa abantwana bayamkapha ezilokishini bayofunda eMatown. Ndiyigcina i-series. Le series iqala ku-foundation phase to foundation to senior phase from grade 1 to grade 7. Yeah. Yabe isithi intsengwanekazi yakwaXhosa. A cow full of milk. Nansi. Le ncwadi ke ngoku kuba i-curriculum related iye ihambe incwadi yam ibe ne-learner's guide ibe ne-learner's book ibe nencwadi yomfundi ibe ne-teacher's guide incwadi katishara ezawumbonisa uba makayisebenzise njani. Yogqiba ibe ne-story book incwadi yamabali. Ndihambile kanjalo ke ndayofika ku-grade 8. Ndibhala ke okokuqala incwadi approve kwangoko tata andibi nayo incwadi eke ibuye ithi hayi ifuna pha. Ndizama ukuthi ke leni project ndinayo ngoku ithi New Brighton and its Legends. It's a research work lena. Uyawunotice into yoba ngaba most of the time izinto esiyazithetha thina abantu bamnyama asizibhali phansi asikwazi uzireferensa. Ezinye izinto uyakwazi uzigugulisha kodwa ezinye awukwazi uzigugulisha. Ndanento ethi no more than ba kusithiwa ndihlala eNew Bright I'm not writing because I'm miserable imeko endibone khona kuba ndiyinzalelwane phaya ndibhala lincwadi ngoku from the place of pride ne-love of the place endikhulele kuyo nokwazi ukuthi abantu bayazi New Bright uba ngabe New Bright ivelaphi yenze njani. We've got icons abantu abaziwa zwelonke not only kwi-borders South Africa but even abroad abakhulele kwakula New Bright bevela kwaphaya. Ndacinga into yoba ngaba years to come generations to come ukuba ngaba mna ndikhona kule generation akukho nto ndinoyenza ngoku maybe nale crime ikhoyo it's because they lack role models abazi into yoba ngaba abatata uJohn Kani basuka phi xa beboyovuyisile Bhojana beyidlala pha eqam koSydney Point as Walter Sisuluba ngabantu abasuka apha kwakule ndawo kuthiwa kuseNew Brighton. Ndafumanisa into yoba ngaba inintsi kakhulu mani
into efuna ukuke i-document ibhalwe phansi apha ngoba it's one of those places a nucleus for political activities. Ngiyandenza ke le nto bangaba hayi maniphakamisa isiba nalapha ekuphakamiseni kwakhona isiba kwami ndaqonda uba ngaba andifuni ubhala incwadi ezawuchaza into bangaba ndithetha ngoZakaria utata uZakaria Mvungla ndithi wayenemoto ebomvu ethanda unxiba icaps. No, mandithathe the work profile ngoba le ncwadi ndibhalayo it's my first edition. Le ncwadi ndibhalayo endithi it's a research work lena, it's research work and documentation endiyenze ukuba ngaba xa incwadi ibe yi-first edition ngoba andikangeni kubo as ongathi ndibhala ke ngoku i-biography ndibhale ngomntu ndithi uba ngaba ndibhala ngoMr Zola Yeye ndiqhabala ke ngefamily life yakhe uba ngaba wayetshatile nabantwana abangaphi nabangaphi. Uyawubona nobukhulu bayo obu abukhulwanga kakhulu ngoba ingqale straight kule nto lena ithi umuntu makazi ukuthi iNew Brighton kwakuthiwe kuze kuthiwe kuseNew Brighton. Kuthani nje ugxile kubukhulu becala from 90s to 2000 to 2025? 2025 ndigxile kakhulu ngoba uzawufumanisa into bangaba ayikho imbali yaseNew Brighton iqale ngala 1900 to 1953 apho yathathwa Baines, uGary Baines esenze thesis yakhe yathathwa kakhona nguVuyisile Mini the prof ebhala yena ngelali ebomvu a place to live. Ndafumanisa into bangaba ke ngokuba ngaba njengokuba ngaba iqale iNew Bright uestablishwa as a project ababecinga ukuthi ngiyona izawuba i-successful because bayenza for abantu abamnyama. Ndacinga into yoba ngaba kukhona ke ngoku eza gap zifuna ukuvalwa. That is why iqale pha ku-1900 apho ya-establishwa khona ndithi yaqala khona ngo-1903 iNew Brighton. Abantu bazi into bangaba ukuze bekhona andithabela ube betransplanta yonke into yabe yase-England kwa igama laseNew Brighton njengoba i-first township nje lithathwe e-England igama eli uyayiqonda. So ukuze ke ngoku nezizathu bangaba kuthiwe mabahambe abantu bayohlala eNew Brighton bazi into bangaba kwakukhona isibetho kwakuthiwa yi-bubonic plague abasisebenzisela into bangaba hayi abantu abamhlophe basulelwa ngabantu abamnyama. So ukwenzela into bangaba abantu abamhlophe sibohlule ebantwini abamnyama mabahambe bayohlala kwindawo yabo iNew Brighton. Abanye abantu abayazi loo nto abayazi nento yoba ngaba xa kuthethwa ngendaba ye-segregation iye yenziwa ba successful kanjani ngumasipalati ne-laws zakhe wayezibekile. So ndajonga ke ngoku izinto ezinjalo bangaba its health concerns and ne-overcrowding njalo njalo. But there are other issues because andithi there's harbour here eBhayi. The industrial zone is just around eBhayi. Kukho abantu abebesuka emaTranskei kofoma Transkei koMasiskei bezohlala apha. Uyawunotisa ke naseNew Brighton into bangaba awukho umhlaba apho kuzothiwa mhlambi bebekwazi ukulima abantu phaya nantoni. But at the same time they are close to indawo zokusebenza because ilabor yona lena befuneka iqhubekekile basebenzele kwa abantu abamhlophe. Ngoku ndacinga into bangaba nina uqala kule generation yakho noko niyayazi le generation ikhoyo bona abazi into Let's leave it there. We'll talk more about the township called New Brighton. They also called it as the nickname Eblawa. Sibaleke sengasevenkle.
Sibuyele kakhona evenkleni sekunye naye umbhali wencwadi umhlekazi uwelile kaBalfour incwadi yakhe ethi New Brighton and its Legends. Mhlekazi uBalfour masikwamkele umbhali wodumo. Incwadi zakho ziliqela kakhulu intsenganyekazi yakwaXhosa qhula kwedini kanti ke udidiyelo lwesiXhosa zincwadi zonke ezikwi-curriculum bukhulu becala kanti another thing that you are very much interested in is the current situation in New Brighton, especially the issue of township economy. Sichazele ngakumbi ungabona ntoni na kanye kwenzeka ntoni na yayincwadi yona ithini ngalemeko. Buphesi indaba ye-TED bathi xa beyibiza in short le township economy i-TED ithe gqi kunye ne-council municipal council 2016 besithi ke sizawuxhasa arts and culture abantu abazenzelayo abantu baka-craft sijonge nee-businesses ngokunjalo kodwa uyawufumanisa into yoba ngaba isathethwe nje le nto awukabikho nto ibambekayo sithi simuvile phofu ke le nto mandingayiqali ngo-2016 andithi abantu they had i-expectations ngoba lokho kutho kodwa kungene ngoku urhulumente omtsha engilo rhulumente usebenzisana kunye nabantu abamnyama bacinga abantu into yoba ngaba lo rhulumente uyazazi izidingo zabo uzawuhlangana halfway mhlawumbi endaweni kunye nabo kodwa basike abantu bafumana ishok yokuba ngaba kufika abantu abasuka ngaphandle nothi ngaphandle kwedolophu ngaphandle kwantoni kwe-country lena yethu imida leli saneCongolese sanabantu abasuka ema-Ethiopia sanabantu abasuka ema-Zambia eZimbabwe bafikile aba bantu ema-Nigeria bafika aba bantu bazothatha ngoku le misebenzi ibisenziwa ngaba bantu bebelapha yahamba le nto yayobetha nesipaza ndithe xa bendisenza ii-surveys out of 206 surveys safumanisa into yoba ngaba i-businesses ezi-ownwa ngabantu bangaphandle whether ukhanda amatayari lo mntu okanye uthengisa ukutya okanye wenza intloko inwele ii-salons safumanisa uba it's 80%, it's only 20% i-South Africans ezizenzelayo i-business. So ngokujonga kwam ke xa ndijongile le ndaba ye-TED isafuna ujonga kakuhle ide ibe ifikelela kulaa ndawo kuthiwa kuyenziwa the practical side of things asikaziboni. Yiyo loo nto ke kule ncwadi ikhuthaza into yoba ngaba i-youth empowerment is very much important. Masibaxhobise ngoba kaloku ngamanye amaxesha abantwana baxelelwe into erong uba yiya esikolweni uzofundela ukuba into ethile uzofumana umsebenzi uzophangela kanti izinto zitshintshile ngoku umuntu ufuneka azenzele ngokwakhe. Ndiye ndajonga ke uzawubona apha encwadini sijonga neendaba zoo-TVET. This book utata ndifuna in my intentions zam I wanted something that will be a very valuable resource book more than as a book ezaba yi-leisure into cool time. Uthi xa uyiphakamisile noba ine-pages zi-4 but ikuchallenge into yoba ngaba mandenze into. That is why i-target market yam ekakhulu i-concern yam was this youth of today so that they can learn something and abone ukuthi the freedom that was promised is not yet in South Africa. And there's 100 years gap between a black person and a white person in order for us to achieve a level whereby siyakwazi uzenzela yonke into. Ngoba noba ikhona le mithetho kuthiwe ngomso you can come and apply for this to assist you with business yakho. Uzawufumanisa into yoba ngaba uzobethwe kwa imithetho engena kakuhle ebantwini abamhlophe. Kufunwe izinto wena abayaziyo bona qala babebesenza le mithetho awuzokuba nayo la mithetho. Ufumanisa into yoba ngaba uzawukuma ke kuerhangeni okanye kwikona yestrato usacinga laa nto for 10 years uthi uyongena kwinkamnkam
So ngizama ukuthi ke I'm posing a challenge ngoba athe wona amabhulu xa efika azixelela into bangaba even for you to express yourself culturally uza kwenza ngohlobo lwabo nothi ngohlobo lwakho wena muntu walapha eSouth Africa. So ngizama ukuthi ke kusekude ngaphambili kodwa ke ndinento ethi makudityanwe kuthethwe kuboniswane into bangaba kungenzeka kanjani. Incwadi ifumaneka njani kulowo mhlambi anganomdla ukuyifumana? All right. Okwalomzuzu sise kwi-printing kwixesha le-printing sizawuthi ke ngokusi stage xa sidlule kuso mhlambi beginning of July sizabe sesisazi into bangaba okay ifumaneka kanjani ngoba ndisathetha kunye nazo nezinye indawo ngoba yonke lencwadi olomthwalo ndiyazenzela ngokwami ndi-assistiwe ngu-National Heritage Council. Uthi ke xa ufika phaya akubuze bangaba uthi ufuna ukwenza imoto uthi wena akubuze bangaba imalini uthi 200,000 athi na hayi man ndiza kunika i-90 ithi ke ngokulento ke bookpiece uzazibona bangabuza uphuma ngapi. So lencwadi ke ngoku i-distribution yayo i-marketing yayo yonke lento lena ndiyenza ngokwami yiyo lonto ufumanisa ba ezinye izinto anikakwazi ukuziphendula okwangoku. Okay. Yes. Kanti kwakhona kubantu abakhanganyileyo kule ncwadi ucinga mhlambi ndima yini abane kuyidlala kwabo basakhulayo? I-spotlight kubo ukuba mababona abantu into bangaba zininzi indlela zokuphila ngaphandle kwe-crime ngoba uyawuva kakhulu ngoku into bangaba kase ngibe nala moto acinga umuntu ba imoto uyalala uvuke ihleli etafuleni. Ndifuna ukuthi xa bejonge aba bantu as notable figures bakhuthazeke bazi into bangaba kwakukhona uMr Vusani owayehlala eMendi owayisenza into ethile nethile umsebenzi onjena usekhona namhlanje zange ayingqamli iqongo. Ndizama ukuthi ke kwindawo yokuba sihleli nje siyabagxeka abantwana kwathi ezintwana aziva iNew Brighter seyiyo lanto lesenza ntoni ngalonto. So that is why disithi lencwadi mayibe useful resource kubo abone into bangaba I'm not alone kwesi struggle. There are people who stood against all odds and made a name for themselves worldwide. So ndizama ukuthi ke kubakhuthaza ikakhulu. That is why ndiye ndafaka aba bantu abone umuntu ukuthi from the same area omnye wayesuka eNgesi omnye wayesuka eFerguson. Dinabo ke kakhulu abantu phaya bebesenza different things abanye bebezikhankanye kwisport like uMr Maphansi bengabantu bento ze-beauty contest njalo sinabo nowami uPolo Bhende oPele Bhebhono phaya othe wobona into wangaba abantwana bayafa and most of the families child-headed families but eqalanga ngokuleni way back from the early 2000s when AIDS was just ravishing everything. Babona abamama into bangaba masifuna donation senze a kitchen senze isoup abantwana bakhe. So ngizama ukuthi ke eziterms ze-new school new nutritions nantoni bakhona abantu bezi community builders bezenza ezazinto kodwa bengaziwa ngabantu. So ngabantu abanjalo ke endiye ndabaveza banintsi kakhulu omnomhle enkonyeni bayaziwa but abekho abanye abantu not everyone baziwa as abanye abaya. That is why ndizibazise ngaphambili bazokwaziwa ngabantu. Thikazi uwelile Balfour masibulele sibambe ngazo zibini sisitsho nathi sisithintinga ntaka ndini ngencwadi yakho ethi New Brighton and its Legends. Sijonge ukuyibona xa qukunjelwe igqityiwe sazi into kuba ifumana igaphi na ngoba ke sinomngeni wolwimi wokugcina ulwimi. Incwadi zakho zibhalwe ngolwimi lwesintu isiXhosa ngoko ke nazo ziyakuthi zibe kanti ziyancedisa kakhulu ekufundweni nasekuphuhlisweni kolwimi lwesiXhosa.
Nkosi kakhulu siyabulela sokunqonelela impumelelo kwimizamo yakho. Ndiyabulela Bhuphesi kakhulu, bulele ngexesha lakho. Nalo dlwane ndlebe ziphele ngolo hlobo ke naye umbhali wencwadi New Brighton and its Legends, umhlakazi uwelile kaBalfour. Sabaleka singasevenkileni, emveni kwevenkile siza naye umhlalutyi wethu umhlakazi uNkululeko kaManthana. Sibuyile kakhona sevenkleni sikuthembisile into kokuba sabakunye naye umhlakazi uNkululeko Manthana, our political analyst. Mr. Manthana, masikwamkele kwinkqubo yethu. Mandibulela msasazi nakudibulisa nakubaphulaphuli okanye kubabukeli be-VOP. June 16 commemoration of this year, it was the 49th year. Next year we will be saying it's an half a century, 50 years. What is your comment on the 59th year June 16 commemoration? Is there any improvement in what was happening or in that time when the class of 1976 was fighting for the medium of instruction at schools, where they were forced to learn through Afrikaans? Because we can see today some of the black people, even currently, they take Afrikaans as their second language in some of the schools, leaving behind their home language, using English as a home language and Afrikaans as an additional language, and then leaving away their mother tongue, saying there is no use of doing isiXhosa. It's better to take Afrikaans. Afrikaans, which was not regarded as the language for teaching and learning way back 1976. Your comment? Although ndizawuthi i-struggle of today ne-struggle of yesterday saka-1976 zahlukene, as you have just stipulated and said into yokuba ngabana the struggle saka-1976 was about our culture. If you are talking about language, you are talking about a culture. That's a shared behavior. That's something that we need to be proud of. So those students were fighting, as you have said, that Afrikaans was going to be a medium of instruction and Bantu education overall. So that was the struggle of 1976, meaning they were respecting their language. They wanted their language. Not that beyidobelela phansi Afrikaans, but not for uba mayide ibe yi-medium of instruction. Caba ngoku naxa besebenza ntoni na kuzaba nzima into yoba ngabana isiXhosa sifundwe. So that was very important. But the struggle of today, sabafundi ngoku ekuthiwa ngoku sese-youth, si-struggle se-employment sabo ne-unemployment. You understand, because i-youth iyaya esikolweni, iyaya sibhiyoze i-success zabo ze-matric every year, but after that ufumanise into yoba ngabana ngumnqantsa into yoba ngabana bamkelwe nakwi-universities, kubekho into zoo-NSFAS, uthi umzali kuthiwe uyi-middle class ongutishara akanawukwazi ubhatalelwa umntana, but at the same time i-income yakhe ayitsho uba uyi-middle class, uyi-middle class ngegama. So ufumaniseka into yoba abantwana they are struggling into yoba ngabana bathathwe ezikolweni, because ngoku into yemfundo ithathwe as if into e-privilege. Athi sethathiwe ke ngoku wafunda wagqiba, agraduate, siphinde nathi sibe lapho sivuyisane naye uba
ugraduatile then angafumani umsebenzi. That's why le ndawo ke ngosikuyo the unemployment ye-youth eMzantsi Africa is too much, Msasazi. So we have those struggles in the youth. So the youth of today, their main challenge is unemployment. Their main challenge is unemployment, and uyawufumanisa uba no government wethu aphinde ayiloze athi abantu mabangajongi okanye i-youth mayingajongi kuye kakhulu, mayizenzele. Ewe mayizenzele, but you must also create i-environment so that le youth izokwazi into yoba bana izenzele. Does our youth skilled enough to meet the requirements of the market? That is another challenge that we are having apha kuthi, Msasazi, into yoba ngabana xa sibabona abantwana into yoba ngabana they are struggling to pass all what we do, akwenzeki le nto yayisenzeka kuthi into yoba ngabana nizame into yokuba ngabana nitsitsiswe la measurement ininikiweyo kuyehliswa ngoku ipha kuthiwa hayi iyaba ngu-38%, iyaba ngu-30%, so that bazokwazi uqabela ngaphaya. So loo nto ke ngoku iproducer i-quantity not equality yabafundi. Let's leave it there. Thank you very much with your insight, Mr. Montana. Mr. Montana, another interesting, politically, another interesting story is the developments within the MK party. There is a lot of action that is taking place within the MK party. We all know that it was formed 1 year ago on the 16th of, not last year, 16th of December, but it was formed on the 16th of December. It has only 1 year. Yeah, 1 year plus. But there are a lot of problems. Interesting things that are happening in that political party. Just less than 18 months, 7 general secretaries. The latest one, or the latest casualty is Mr. Floyd Shivambu, who was the 7th Secretary General of the party. Exactly what is taking place in this organization, Mr. Montana? Good question, Putpes. You know, each and every organization, Putpes, you must understand about in an organizational culture. Organizational culture in a levels as three, the artifacts, even the values, the underlying presumptions. The artifacts, you go to this organization because we are born about in a logo, in a skip organization, and all that, all these things that you see. But then also figure values zalapazitine. Yaqonda uzaqabanye ke uzawuva ku-EFF uthatha ke cardinal pillars and all that yonke loo nto i-MK unification ne-African ntoni, but there are underlying nakoyiphi organization nakulukuyo kunazo i-underlying presumptions ozibona ke ngoku sowulapha le nto kuthiwa i-greener pastures i-green phaa xa uzibonela phaa ekudeni, but xa ufika phaa ujonge uba oh ezi greener pastures mosi izenziwa green ile manyo ilapha phansi ngondiqumfuza kuyo bendingayiqondi ngoko bendingayiboni. So zezi underlying nto uyabona ke i-underlying assumptions buphese zi-silent umntu uyoyika uthetha ngazo and all that. I-MK party apho ndiyakhona kuneento ze-tribal ezikhoyo phaa ukoyikwayo uthetha ngazo, but ozibonayo into yokuba ngabana kuthiwa yi-family organization iyathethwa loo nto, but woyike ukuyithetha okanye uzame ukuyidefenda ukuthi man kutheni ngoba iKwaZulu Natal ingathi bukhona ubu-tribalist abanye bayithethelele uba akho nto njalo and all that, but laa nto iba neziphumo ikhe izibonakalisa kanye into yoba ngabana buvile mos i-youth league leader ye-MKP iphazama phaa isithi imember yayo ilishangane. You don't use that language.
that's decorate akuyisebenzisi uthi ilishaka yabona xa usithi ilishaka that means unyanisile ke umuntu othi manje organization is tribalist ukhona i-tribalism ekhoyo pha nanku eyithethe and then uzowujonga ubone into bangabana ngobani aba basukayo okanye basuswayo nguDerek uMervin Dex uShivambu ekubeni ba ebeyichazelwe naye uba man apha ingathi ikhona into enjalo yento kuba ngabana wena akuzolunga kakhulu apha akuzohlala kakhulu because ayiyo yakho zi-underlying into ke umuntu ayawuzidefenda azawuchaza uba ndi-wrong okanye ndi-right but every organization ke inento ezinjalo. I think that's what uShivambu overlooked uyivile but wenza i-miscalculation from there. Okay. Masibaleke mhlekazi Mantana siye ngasevenkileni sizabuya sithethe ngakumbi ngalemiba inikomhla. Masengasevenkileni sibuye kwakho kwanaye umhlekazi uNkululeko kaMantana.